so sure like you made this. Mambo Ola nemekino Akambe zi6 Ola nemekino Akambe zi6 Nago mambo jambo Suka section 3 Utakando yeke makatropi location Ola nemekino Akambe zi6 Nangu mambo jambo Suka section 3 Utakando yeke makatropi location Utakando yeke makatropi location Zambe Yani mhlanga andimbanga pandi manzi Duzo fan Ndikhalango imi Selondon Baba seli hendi Seza bam nandi Seza bam nandi Nanga charo tap-in Marum chitu slow Ditana zu ala Andi fleno mo Yadi ya pasa Kota ndinaso nesko Bayakala Bati lega Bayakala Umzi yuka lokhu Lex asikaqali thina abonisa senabonisa Lex yabo ngala eli Lex umzi Koni mbuzi koni utshwala ya relax Teni mofikele like ngibi pexes Stithi nyani zodwa sithi facts You are all Joe, mna ndilicala Akho mntu ufana nam Joe, bonke bayazama Thena ufuna bandim Joe, olo zabhideka Ola kuse kukusapha, wena uzalahleka wena uzalahleka Mthithi ucunga uthwem, kodwa yena umanzi Ola ndimicala, best rapper e-ID Sezoba mnandi, sezoba mnandi Sezoba mnandi, yakumnandi Sezoba mnandi Sezoba mnandi,